Bueno, hoy voy a sembrar plantas. A mí me gusta reciclar mucho el foam. Este en específico me gustó mucho para colocar los tiestos aquí. ¿Ok? Y entonces hoy el invento es sembrar. Vamos a ver si de todo esto que está aquí, a ver si hay por lo menos uno que se ve. Ya tenía todos estos tiestos, así que pues vamos a usarlos otra vez. Pero primero vamos a sacar a este individuo que está en este lugar porque aquí es donde voy a colocar el foam y los tiestos y él está ahí acostado como siempre, está con mamá. Bien, Mario. Esta cosita bella de mamá, pero te tienes que ir al piso. No le gusta que lo saquen de donde está, pero tiene que salir. Ok, vamos a seguir. Bueno, ya lo coloqué aquí. Ahora vamos a llenar tiestos. No es por nada, pero estos tiestos me quedaron casi perfectos aquí. Me encanta cómo se están viendo. Casi, casi. Bueno, no quedó tan mal, quedó bastante bien. Ahora vamos a rellenarlos y a sembrar.